Agartala 22 number ward o batinai Tipra Mothani candidate Golismit Debbarma chongmario kwplai wngnani bagwi nok nogo thangwi chongmani kok awai khlai tongo. Chongmario kok awai khlai tini manjakha Tipra Mothani spoken person Anthony Debbarma, YTF ni adong tei TWF ni President Sindhu Kuna Jamatia, Working President Monihar Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun adongrok. Chongmani kwplai khaina bagwi Anthony Debbarma koktwma thumnai sakha, je sani simi chongmarini bagwi kok awai khlai phaio, aphuru simino lukurokni hamjakmung kahamno manwi tongo. Tini hwkjora mungsa jwngjal kwrwi, omohai samung khai tongkhai mungsa jwngjal tongo. Agulini rwngnok rogo kwbangma jaga rogono dustbin ni biyar tongo. Tomung Tipra Motha kwplai wngkha hwnkhe je jaga biyar tongo aborokno naikoljaknai hwnwi koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsi thung. Chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai sithung. Chini bubagrani imang tini mwkhang wng sithung. Chini bubagrani mwktwi. বয়স বুঝুন না। Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Bubagra ayuk বন্ধ চৌনি। আরে না, না, এই দেখো। ওই যে, এই দেখো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ। ইচ্ছা করে। হ্যাঁ, একদম ঠিক। আপনি মনে করেন এই যে আমি বিশ্বাস করি, এটা আমার জীবনের প্রথম। একদম। মানুষ কি করবে? হ্যাঁ। মানুষ কি, মানুষ কি? করেন তো কাজ করে যান। হ্যাঁ। কাজ করে যান। তাহলে তো ভগবান। হ্যাঁ, একদম, ঠিক আছে, ঠিক আছে। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। ঠিক আছে। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। Thank you. না, না, ভালো। Thank you, uncle. আপনার গ্রামের ছেলে ওই? আচ্ছা। তো আমার একটা কথা, এই যে ঠাকুরের আনারস, দো, আনারস। হ্যাঁ, 22 tarikh o, tarikh o oro, 22 tarikh o. আনারস দো, আনারস। O jaga. Nakade, nakade jatiyotabadi borok rok tini bo. O kaka kaham de. Sini ko nai gede, sini ko nai gede, bubon bwsajwk. Songkori, songkori, songkori. Thank you. Dada, I'll call you back. Mithun da mithun. আরে যে জিতে হোক, আমার ভাই, আমি মিনিসোটাতেই আছি। এই borok no. ও, আচ্ছা, আচ্ছা। কেউ ইঞ্জিনিয়ার। আরে, আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে, ঠিক আছে। Ei tabuk norokni lesima khe sur mana je kha khe na. Na bong boro boro bono. Chwng joto jaga na habo bong boro boro na. Joto na habo boro khub. Sorry, disturb khaikha na. Thank you, sir. Anthony. Tabuk torkha chwrai rok. Ha, tabuk class bo. Ha, ha. Ei, ei, se. একদম। সব সময় হিমালয় দিয়ে আর আপনারা জুগাইছেন, এইবার পরিবর্তন করে। হ্যাঁ। আমরা ডাইরেক্ট রাজারে দেখন লাগবো। এবার, সুজা। Ward o chwng tini camping khaikha. Tini o jaga manjak phainai chini town committee ni president, chini Ata Romesh Debbarma. Tini tai oro phai manjak phaikha chini TWF ni chini president, working president, vice president, tai joto adongrok aro secretary tai member joto tongo. Tai tini o jaga phai manjak phaikha YTF ni chini adong song jotono oro phai manjak phaikha, tai chini candidate tongo. Tini belai khe kha tongthokha, tamoni hwnkha khe chwng 8ta ni simi chwng camping khaimani o 22 number ward Banamalipur o. Joto jaga thangma jagao chwng chini borok tai bongni borok thani chwng positive response mankha, sao borok je chwng aswk bosor alada bodolno rwi phaikha, takla chwng Maharajani bodolno rwnai tei androso o Tripura hani androso kwtwi bonono chawi chwng bonono vote rwwi chwng kwplai khe tubunai hwnwi chwngno assure khaikha, belai khe kha tongthokha tini, aboni bagwi chwng tini jotono kha tongthogwi tini mwkhang kwchwng kwchwng, tai chini candidate bo tini mwkhang kwchwngno. Chwng aboni bagwi tai tini norok swrang chati rokno bo hambai ma rwo, karon puilani simi tabuk jora norok chwng bai camping tongma bagwi. Teibo norok thani ang kha koyo, jeta chwng teibo khwnabo khainai, sarigo bo khainai, norok chwngno jadalwi tongdi, aboni bisingtwi norokni koktwmni bisingtwi chini je Bubagrani thansani mari, tai chwng o Agartala Municipality Corporation ni je election o chwng tabuk thang tongmani jagao chwng kwbangma je chwng nugwi tongo develop wngya, nini particularly nini twi nwngjaknai kaham abo maya, tai chini drainage system hamya, tai chwng nugo jeta health system chwng o jaga GB gana tongo, IGM gana tongo hwnwi simi, tai alada center rok abo hai kwrwi, kwbangma jaga chini borok bo tong tongo, aro bo kwrwi, tai tini chwng khnakha wanjwini thani bo vote phuru simi phailaio, kintu vote paikhe chwngno pogwi thangwi hwnwi. Hwnkhai chwngno borok khe poito chao hwnwi sao, norok la kubuino norok khainai, o Agartala sohorno norok naithok khe tubunai hwnwi chwng poito chao, aboni bagwi norokno chwng vote rwnai hwnwi sao. Tai chwng nubo nukha, tini chwng Agartala sohoro municipality ni kwbangma shopping complex tongo, chini aro chini borokni reservation kwrwi, tai chini bwrwirokni aro reservation kwrwi, tai chini oro unemployed youth rokni bo reservation kwrwi. Chwng obono tini saklaina muchungo, Tipra Motha o pasta ni bisingo chwng pasta no kwplai wngwi judi no phaikha hwnkha khe, chwng je aborokno chwng jesa phano point khaiwi chwng joto chini youth tai chini bwrwirokni tai chini je shopping complex tai market complex rogo chwng abo chwng ja nukjak ya kho. Ta kaisa tini khub interesting kha, chwng tini chini bai Himani nogo hoito chwng thangwi bini bwsai bai kumui malai rokbo phaikha. Chwng naio, chwng kebono chwng joborjosti khaina naiya, tamo khe chwng obono chini request je Bubagra thansa, o sohor Bubagrani, sohorno naithok khe tisa Bubagra chwng kha khaio. Tini ni ahai o jorao Bubagrano no chwng jora rwna nango. Bubagra bahai khe planning khai, bahai khe chwng o sohorno naithok khainai, abo chwng aboni bagwino jotono no kobogo je peace and harmony no twiwi chwng jotono cholima khe chao. Tini jora tila chwng khub peaceful no, chini kunu kebengmung kwrwi, aboni bagwi chwng belai khe hambai tei tongthok. Bubagra! Ayuk lokthok! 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 Greater Tipraland! Ayuk lokthok! Greater Tipraland! Dati manthok! Greater Tipraland! Dati manthok! MC o chwng kwplai wngnai! Wngnai! MC o chwng kwplai wngnai! Wngnai! Bubagra ke! Jai! Chwng to kwbangma no khai tongo, aboni bisingtwino chwng ta khe sana muchungo. ADC o to chwng rang kom mano. A rang kom mamani bisingtwi chwng kwbangma samung khlai tongo. Municipality o hwnkha khe tabuk rang naidi, kwbangma rang tongo, ADC ni sai poito rang tongo. Double, double, 10 double, 15 double tongo. Tamoni bagwi hwnkhe O Agartala municipality Consolidated Fund of India ni thani kwlaio, Consolidated Fund of State ni thani kwlaiya. Hwnkhe je borok rang nango abo hai khe mano. Hwnkhe ta kaisa chwng obo saklaina muchungo je manwi hamya khibimani, kusu kosom khibimani abo kwbangma jaga mwnam Agartala sohor ekdom mwnam wngkha khai tongo. Hwnkha khe aborokno kebo jai khaiya. Hwnkhe abo scientific way khe abono khibinani tei bini dumping khainani, bini process khainani aborokno chwng jotono latest je technology tong tongo, aboni bagwi even machine rok tong tongo oro, hai phano aborokno khlaijakya. Aborokno horwi chwng khlainai, tei plus je drainage system abo khub kaham khaina, karon thampui rokni bagwi chini borok khub kosto wngjak tongo, town ni borok kosto wng tongo. Aboni bagwi drainage system, clean environment tubunani, clean pollution tubunani, hwnkhe noise pollution je tongmani, je obo hai khe je traffic jam rok wngwi legally saklai wng tongmani, aborokno bahai khe chwng sajagwi smart city je jagao rang kwbangma tong tongo, a smart city no bahai khe khaina nang, abono fully implement khaina bagwi chwng Tipra Motha tiyar tongo. Karon aboni bagwino chini candidate tini Goldsmith, bo tini khoroksa engineer graduate, modernization bai tongnai chini candidate, chwng abono sinai nuknani bagwino obo hai Agartala sohoro samung khaina bagwi bo rwngo sio, aboni bagwino borokno chwng tini candidate ma chongkha. Chwng abono naio jeta sinai nuknai no chwng candidate rwui chini Agartala sohorno bahai khe naithok khe tisanani chwng abono chini lama. Aboni bagwino chwng tini jotono hambai ma rwo, tini chwng agi chakri khaiphuru simi bo tini chini town committee ni president rok choba khai phaio. Tabuk chakri yakharmani yagulo bo tini bubagrani sampli o thansa ni wngkha mari o tini khlai tongo. Aboni bagwi chwng twi nogo nogo je twi kwrwk je joto sa twi kaham purifier amo mana tongmani. Tabuk chwng nugo borok pipe rwui simi ah jaga o meter thepai rijak. Othocho tabuk laga twi nogo sogwi ya khu. Tai chwng obo bo saimano 2015 ni bisingo no je nogo nogo twi kaham ma nwngnani abo mana tongmani central government ni je project borok rang kwbangma rohorjak abo.